Amuyo kadino sa dino ang masarakan ti kaatindugan ken kangatuan arangtay ti tao iti Luzon. Tina sa arangtay ket naaramid para iti talna ken waya-waya. Kasano kadida itoy? Amuan kini Bridget Marcasi Pangosfian. Nalatak daytoy arangtay sipud na aramid ken nadiskubre ken lumatlatak agingga ita. Daytoy tinabengan bridge ti kaatidugan ken kangatuan na footbridge iti intero a Pagilian. Amuyo kadi ang masarakan daytoy iti Sadanga Mountain Province. Mauawagan matlaeng daytoy kas Peace Bridge gaputa mangisim-simbolo daytoy iti panagbalbaliw ken pannakawayawaya ti Sadanga kontra iti insurhensya. Saan laeng adayta? Agsipud tadakkel a simbolo daytoy ti panagduras ti probinsya. Iti January 8, 2021, formal na ipatungpal ti groundbreaking ceremony para iti pannakaaramid ti rangtay ken opisyal met na inagunaran iti April 2022. Adaan daytoy iti kaatidog at 320 meters ken kauneg nga 180 meters wenno katukad iti 60 akad sa aran a pastek. Mangikon konektar daytoy iti barangay na Bengan, Napuyuan, Fagwang ken Uging. Malaksid iti panagserbi daytoy kas transportation link kadagiti barangay iti ili. Agserserbi matlaangen ita kas maysa kadagiti kadakkelan at tourist attraction ti Sadanga. Amuyo pay kadi a nabukal ti rangtay saan a babaan iti standard commercial contract ngem di babaan iti napintas a panagtinulong ti lokal a gobyerno ken law enforcement agencies. Ti pondo ket nagtaod ken voluntaryo nga impaay dagiti kameng ti Police Regional Office Cordillera. Inlawlawag met day di Mayor Gabino Ganggangan at ti footbridge ket pammaneknet ti natibker a testamento dagiti umili ti Sadanga para iti linak ken kapya kontra iti insurhensya. Tirangtay ket simbolo ti namnama, simbolo met ti panagsilpo ti tarigagay para iti kapya. Ita amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.